Pirang michigupa antangni mukhangko khra chaimang misokna manjenga aro phantigipaba antangni mukhangko khra chaimang misokna ta khra chai dake misokinga mainumun bisong nibo salon ye michikni noko namgije kamkana riba hachimna mandirang nikaha nikin bisongko rumahar mendau video ko kaha maina mandirang ko misokna nangin mo unimun video ko kaha ayo mai dakoba mandirang jari jara dakoba mandirang mo salon mainan dakoba kamchi rura nangamo ayau hantangni mukcha khasa ongo ba mandirang kodir maigin mo dalne khandagopa video de yasan yade achirang de ongja borang sane nasong achigni chansina be niba viral ongani gumna nasongko viral video ko rabat hajok dalne khandagopa video de yasan nasmang sakantian ye video ko share khana gwal na be tata baba next video Uilana lamsongo jotongnai tongnai takukte buhuk songno Aldrin Entertainment YouTube channel thumbnail te title no winro butimang kana te saimang kana ne angkha khlayo pinini kotal video norok bulda video clip on nugui mangkana korokta chini takhuk tangri botiri omo haike deranan nangkha koroksa chini o takhuk bini dolbai bo khwaitao no thangna hini thangmani phiaba bini o dol wngkha koroksa belai kheno hamya ba kubuljak hamya bai kubului godalui bo belai khe salkuduk ma romui bo loi wngkha tei pura hamya o kulugjak tangri hingkang je bo koroksa bwrwi business khainai bo khwaitao no thangui kwbang mano bo thangui loi wngwi tongkha tei bini sango lachima rok kirima rok kwrwi aboni bagui bo lukurok no tei bini salo okra chakra rok no bo lachimani kirimani kwrwi kha aboni bagui bo abo haike loi wngwi tongo bwrwi business khaiui tei bini dol thangkha abo bai salsa khwaitao no bono berainani hinui haino thopai tongthaka bini dol tei bini dol bo a bwrwi business khaima jagao thangui bo aro o salsa thangmabai no loi wngwi khaikha tei phone number tuhaikha phone number tuano ulo hingkha hingkhe nogo tamo wngkha kok salaikha kaham hamya kok bisingni kok rok bebak salaiui loi wnglaikha kha phiaba chini o takhuk wngkha bihingna harjak chini o koroksa o duijona takhuk no bihingna hajak tei borok bwsa bwtwi bo gwnang tei amoni ulo se borok ayang khwaitao no thangui borok loi wngwi number rok tuwi faikha nogo already afuru hingkhe kok rok salaikha baikuni salaiui loi wngteka loi wngwi afuru tamo wngkha chini o koroksa takhuk borok kaham bo bini dol bai bo thangui afuru tei bo loi wngkha bwrwi business o bwrwi business o thangui loi wingo afuru hingkha hingkhe tamo wngkha nok nukhungo bihi bwsa gwnang tei bo machaya manwnglaia mairung kwrwi hati kwrwi mikitwng kwrwi wngwi o nanglaikha bulaikha toklaikha afuru khe tamo wngkha bichar achar wngnaisakua nok nukhungo tangui nwng omo hai nini nogo mairung kwrwi hati kwrwi nwng siyada hwnwi chini o takhuk bihi bai sinjakha tei afuru hingkha hingkhe sinjakmaya chwlarok sinjakmaya wngwi kaisa pwr thasongjagokha omo haike no borok hamya bai godalkhai tei borok hamyani lama o thangkha hingkhe nodor o klaikha hingkhe borok rok hamya wngwi thango nok nukhung kaklainani nango bulainani nango tongrainani nango omo haike no chini kiprasa rok tabuk bo abo haike no baksa baksa kaklaiui bihi bwsai naisinglai maya bai tongo taute buhuk song uansuknani nango chong saimannani nango songkar khaikha hingkhe bahai tongnani bahai sanani abo chong jotono sinani nangnai phiaba chini o koroksa takhuk bwrwi business o thangui se bo tini omo haike kubului bo tini deranani nango aro o je bwrwi rok omo hai business khaitongnai rok borokni bagui chwla kwrwi borok rang tongkhai omo bini chwla omo bini chwla omo bini chwla abo haisi abo jotono saimano phiaba omo belai kheno hamya lama haifano tini o video rok no swnamnani nangkha tangui hingkha hingkhe joto nai tongnai chini o Tripura rajyoni borok kaham kaham rok o video rok no naimani bisingtwi tei borok joto saimanthong tei kaham ni lama o tongthon hamya bai ta kubulthong tangui hingkha hingkhe hamya bai kubulkhai hamya wngwi chini borok rok tola tebo kwluknai thina ango
bo tabuk asuk rang ganang tongmani bini rang kisa sangui therefore जों tola kelegi mano bo tabuk khoroksa asuk rang ganang hingkai chini kwrwi borok rokno bo 10-15 jona rokno haino mas kaisa ni mairung paiui bo banchiriui tongmano aboni bagui se bono kaisar hamari bithun tei chini tripura luku rokno o tripura rajyoni borok rokno joto kaisar hamari kuplung khlaiui kahamni lamao hinjui tongthong obo se tini ni video tini ni video rok belai kheno nangmani kok chini tabuk songchar khaijak wngtho ba sikla wngthon jate hamjakbai ta kubulthong hamjago kubulkhe hamjango kaham bai tonghai kaham no ongo hinjakma o kok rokno tini sajaktui saka takutei bukhuk songo hingke belai kheno norok abo kheno no support khai tongdi tei ani logo tongdi thwlaijakni bagui norok bai ang bai khe joto bukhang kwchwng khlaiui nahalainai free tei tonglainai tini ni video achukgui no norok ano like kaisa khaimani bagui norok no ang belai belai kheno hambai rwnani muchungo tei belai belai paiphaiyabo hambai।